Gapo dio dio mekerek manggil Tok Mo ni? Aku duk uzur lah ni. Tak dok ko tepak-tepak nok jago kesihate tubuh bade? Ado Buyo, tapi dale surat khoba ni ado Buyo. Patut mu baco. Apo yo baco? Ish, mak mu lagu mano tok baco surat, Mak? Mano surat? Mano surat? Ni surat tange Said, mu baco, Mak. Baco be, Mak, baco be, Mak. Kito nok denga ni. Sebab penyakit Buyo, lengo lupus. Ha, berat, Said. Gapo dio be, Mak? Ha, wak nge kertah ni. Ngerti toke wak nge tanoh ko surat khoba. Tak jarak samak lagu ni. Duk mai lagu tu. Biar aku baco lah. Biar baco lah sini. Tahu bana baco tak sebaco duduk kau ore. Biar aku baco. Ha, tu dio. Allah, kuat ni, Said. Hai. Ush, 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 ush. Ha. Hai. Said. Hai. Weh, habih pok daro. Gapo dio sini kato dio kato rumah ho, he, ho, he, ho, tu lo, gapo dio? Aku reti A denge B ya. Ah, tak lerak ke dio hari ni. Dio mau baco, ceroh tak leh denga ni. Baco lain. Tak leh lok samak. Ah, surat ni ambil yo be, Mak. Ini untuk besar kito, surat siapo-siapo sakit orak tok sihat tubuh bade. Di sini kawasan ado tepak ore tuke urut. Kalau begitu, cuba baco lagi. Siapo-siapo nok betulkan diri tubuh badan, tekok hok bokok pun jadi betul, idung hok panjang pun jadi pandok. Ah, molek weh, molek weh, molek weh. Ore duk nganyi sangat ke aku hari ni gak. Idung pendek gak, tak leh wak nganyi, ye. Mari Mak, mari Said. Kito pakat gi tepak tuke urut. Jadi tigo ore ni mari jupo denge diri pokcik Mak Kokok ni apo sebab royak mari tepak pokcik tuke urut bagi ore digelar kepado Mak Kokok. Jadi gini, pokcik Mak Bako ke dio? Ore panggil pokcik Mak Kokok. Pokcik Mak Kokok. Pade lah nok masuk rumoh dio, katonyo tak dok sebutir rabuk, oh nyo banyok. Sungguhnyo kokok dio. Namo pun sabo Mak Kokok. Tangguh doh yo. Baiklah jugo hari ni. Sapo dio untuk permuloe nok ngurut? Kito tak apo. Lepah Said tu kito pulok. Kito ambik ngesuk, kito ambik ngesuk. Jadi kito nok tanyo, Pok Mak Kokok ni, sini kapong gapo sini? Jadi molek jugo tanyo bele-bele kito duk miso ni. Sini lah kalau ore tak tahu kapong Getok Tule Kering. Oh, pade Getok Tule Kering kapong dio sini yo. Adeh, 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 sedak tu, sedak tu. Sedak, sedak tu, sedak tu. Kosek, kosek, kosek situ, kosek. Geli, geli. Said. Malu ko ore tepi jale ni. Oh, sihat doh, sihat doh. Tak apo, sedak doh. Betul ko begitu? Ha, betul. Tak apo lagi tu gak. Ha, biar pulok. Kito pulok. Hari ni duduk belunju molek. Sakit gapo ni? Gini, Pok Mak Kokok. Kito ni nyakit kito, nyakit kecing tengoh male, kecing kerek. Buleh pisoh, Mak Kokok? Buleh lah weh, dio nyakit ni dio duduk bawoh perut. Betene deh. Ha, tak apolah kito. Ada. Ada. Ni hok toko ni keno teke sikit. Keno teke sikit. Ni ore dapur ni masok gapo dio ni, duk lupo bau hangik ni. Oh yo. Oh yo. Go dio mak, aku ni sedak ni mak. Aku tahu ni. Bau lagu ni. Hok mung ni wak yo. Hok mung ni wak yo. Ha, berak oh yo. Mano yo? Tahu tengoh-tengoh nguk amak. Tubik tok beraso. Ha, rak ah. Pade lah sepupu ni mulo, mu hak tabah mulo lagu ni. Wah, berak oi, malu kok ore oi yo. Kalu gitu hok nombor 2 ni sero lagu mano? Sero sedak doh weh. Puah hati doh, pomak kokok eh. Ha, kito pade lah dulu ore kito nu. Sore lagi. Mari sini. Hok sore ni namo ko dio? Tok payoh tanyo namo kau, uruk lalu. Uruk lalu. Duduk belonjuk. Ha. Ni banyok angin dale bade ni. Betene deh. Orak sipu bena ni. Orak sipu bena. Ai. Ha, yolah, yo. Ai, sedak eh, sedak eh. Betene, betene, betene. Ya, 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 ya. Oh, aduh, sedak eh. Ai, yolah, yolah situ, yolah situ. Ha, kiri, kiri. Ha, kane, kane. Ha, tu dio, tu dio, tu dio. Dok Abe Mak guano eh. Supo ore bomo mai teri, supo bageh Abe Mak. Sedak lah eh. Sedak keno butir, keno butir. Aduh, aduh. Sia, sia doh, sia doh, sia doh, sia doh. Sia lagu mano, Mak? Pade doh. Sehak doh yo. Oh, segah mati. Lagu mano sero bayo? Aku saik lamo kini aku tok tahu. Hok sumak tu, rupo-ruponyo hok tu aku penyakik tu. Hok betul sumak tu dio tok sumak kak. Hok tu jadi sega tu. Panas mati mak kokok ni. Oh, nyakik tu. Pade bau ramui kuak penuh rumoh tadi. Ha, berak dio. Malu ko ore lah mace tu.